Mazmur 땅과 Daud, 거기에 Tuhanlah yang 충만한 punya 것과 bumi serta segala 세계와 isinya 그 dan dunia 가운데 사는 serta yang 자들은 diam di dalam. 다 여호와의 것이로다. Sebab dialah yang 여호와께서 그 mendasarkannya 터를 di 바다 atas 위에 lautan dan 세우시며 menegakkannya di 강들 atas 위에 sungai-sungai. 건설하셨도다. 아멘. 하나님의 창조라는 제목으로 말씀 증가하겠습니다. Firman Tuhan hari ini berjudul Ciptaan Allah. 여러분, 오전에도 충격적인 제가 얘기를 드렸죠. Jadi tadi pagi pun saya juga telah menceritakan suatu cerita yang 기독교인 mengagetkan. 중에서 성경을 처음부터 끝까지 읽어본 사람이 20%밖에 안 된다. Yaitu bahwa bahkan di antara orang Kristen pun orang-orang yang telah membaca Alkitab dari awal sampai akhir itu cuma 20%. 오후에는 더 충격적인 얘기를 하나 하려고 합니다. Dan siang ini lebih mengejutkan lagi. 여러분, 미국이나 영국이나 또 우리 한국에 유명한 신학교들이 있습니다. Jadi baik di Amerika atau di Korea atau dimanapun kita mempunyai banyak sekali sekolah-sekolah tinggi. 그곳에는 똑똑한 우리 teologi. 교수님들 있죠. 신학 교수님들. Sekolah tinggi teologi, dan tentu saja di sekolah-sekolah teologi ini pasti mempunyai dosen-dosen, profesor-profesor yang sangat ahli dalam teologi. 저하고는 비교가 안 되죠. Dan mereka tidak bisa dibandingkan, saya tidak terbandingkan dengan mereka. 그 훌륭한 신학교와 또 그 신학자들이 말하는 것이 있습니다. Tapi para ahli-ahli teologi ini berkata demikian. 창세기는 신화다, 사실이 아니다. Mereka berkata, sayang sekali mereka berkata bahwa kitab Kejadian itu hanyalah sekedar legenda, bukan suatu realitas. 세상이 6일 만에 만들어지겠냐? Dan mereka berkata, mana bisa bahwa dunia ini diciptakan hanya dalam beberapa hari saja. 어떻게 조그마한 배 하나에 전 인류가 들어가서 모든 동물이 들어가서 살 수 있겠냐? Bagaimana bisa juga seluruh isi dunia ini selamat hanya oleh karena satu kapal besar. 그래서 창세기 1장에서 11장까지를 신화라고 생각을 해요. Jadi mereka berkata dari Kejadian 1 sampai Kejadian 11 itu hanyalah dongeng. 나중에 한번 확인해 보세요. Nah, coba Anda juga bisa cari tahu. 또 삼위일체를 믿지 않아요. Juga beberapa ahli-ahli teologi dari sekolah teologi ternama tidak percaya Tritunggal Allah. 어떻게 세 명이 한 명이 될 수 있냐? Mereka bilang bahwa orang-orang tinggi ini bilang bagaimana 3 orang bisa jadi satu. 그래서 그건 말이 안 된다. Dan ini sungguh sangat tidak masuk akal. 똑똑한 신학자가 말하는 거예요. Padahal mereka adalah para petinggi-petinggi Alkitab. 그래서 그거는 세 명이 한 명이 되는 게 아니라 이 설명되는 거예요. 세 명이 하나가 되는 것이다. Jadi mereka mengambil asumsi bahwa itu bukan 3 orang yang menjadi satu orang, tapi itu adalah 3 orang yang menjadi satu. 그러니까 그게 무슨 말이냐면 성부, Maksudnya, 성자, 성령 하나님이 마음이 하나가 된다는 거예요. jadi maksudnya itu lebih simpel lagi, Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus ini jadi satu dalam hati. Jadi hati mereka sama. 말도 안 된다 생각하죠. Mungkin bagi Anda, itu tidak masuk akal. 저는 아주 훌륭한 신학교에 다니고 있는 거기 졸업한 목사님을 친구로 두고 있습니다. Dan ada salah satu pendeta dari sekolah teologi ternama juga adalah teman saya. 그 저한테 어느 날 얘기한 거예요. Suatu hari dia bilang kepada saya, 제 이름이 종욱이잖아요. kan nama saya Jonguk. Jenguk. 나는 예전에 성경이 하나님 말씀인 줄 알았어. Dulu saya pikir Alkitab itu benar-benar firman dari Tuhan. 근데 무슨 제가 이상한 소리를 하니까 성경이 하나님 말씀이지 뭔데? Terus karena dia bilang aneh gitu, jadi saya bilang tentu saja firman Tuhan itu adalah Alkitab itu adalah firman Tuhan. 내가 좋은 신학교에 좋은 교수님 밑에서 공부를 해보니까 성경에 하나님 말씀도 있고 아닌 것도 있다라는 거예요. Dan dia pun bilang, tapi setelah saya belajar di bawah profesor-profesor ternama, dokter-dokter ternama, kayaknya Alkitab itu setengah dari Tuhan, setengahnya bukan. 제 마음에 내가 좀 덜 똑똑해서 다행이다
생각을 했어요. Dan akhirnya saya bilang dalam pikiran saya, syukurlah saya tidak sepintar dia. 여러분 지금 교회 안에 전 세계 교회 안에 통합주의가 들어왔어요. Dan tanpa kita sadari, di dalam gereja-gereja, di dalam umat-umat percaya, WCC 운동이 일어나고 있습니다. sudah terjadi gerakan oikumene. 다른 종교에도 구원이 있다라고 말합니다. Tapi sayang sekali gerakan ini berkata bahwa keselamatan itu terdapat di agama lain juga. 그래서 목사님이 절에 가서 설교하고 Sehingga ada pendeta yang membawa firman di kuil. 스님이 교회 와서 설법하고 Atau Buddha juga datang melakukan ritual Buddha di gereja. 세상 사람들이 이 모습 보고 와 종교가 우리가 하나 돼서 싸우지 않고 하나 되는 모습 너무 보기 좋다 박수치고 Dan banyak orang bertepuk tangan melihat persatuan agama-agama. 이게 맞습니까? Bagaimana menurut Anda? Apakah ini benar? 여러분 개혁주의라는 것이 무엇인지 여러분 알아야 됩니다. Kita harus kembali lagi kepada apa arti Kristen yang telah direformasi. 어려운 게 아니에요. Itu tidak susah 이 untuk mengerti 개혁주의라는 ini. 것은 뒤집어 엎는 레볼레이션이 아니라 리포메이션 돌아가는 거예요. Jadi gerakan reformasi ini bukan revolusi, tapi ini benar-benar reformasi. 어디로 돌아갑니까? Artinya kembali 하나님께로 돌아가는 겁니다. kembali ke bentuk awal, kembali kepada Tuhan, 말씀으로 돌아가는 거예요. kembali kepada firman Tuhan. 곧 오직 성경이 하나님의 말씀 구원의 길임을 믿는 신앙이에요. Kembali kepada firman Tuhan artinya gerakan reformasi membawa iman kita kembali kepada hanya Alkitab. 여러분, 제가 지금 말하는 게 여러분 우리 성도님들을 생각하기에 너무 당연한 거잖아요. Bagi kita semua di sini pasti semua yang tadi cerita tadi itu menjadi suatu hal yang wajar kita percaya. 근데 오늘날 교회들이 점점 무너져 버려요. Tapi tanpa disadari sekarang ini banyak gereja-gereja yang mulai hancur. 전 세계가 교회가 줄고 있습니다. Banyak gereja-gereja di muka bumi ini sedang semakin jatuh. 우리 하은이가 영국에서 왔잖아요. Haon dia berdatang dari UK. 작년에 영국의 성공회에서 조사를 했습니다. Dan tahun lalu mereka di UK juga membuat suatu survei. 교회 안에 있는 성도들의 평균 연령, 보통의 평균적인 나이, Jadi pada saat itu surveinya itu mencoba mencari tahu usia rata-rata jemaat Tuhan di UK. 60대예요. Katanya usia rata-rata jemaat-jemaat itu 60-an. 여러분, 오래 산다고 생각을 해도 뭐 80대, 뭐 90대까지 산다고 생각합시다. Coba kita pikirkan kalau misalkan umur manusia itu kira-kira semuanya punya umur 80-an 앞으로 tahun. 30년 뒤에는 영국의 교회는 없는 거예요. Berarti artinya 30 tahun depan gereja-gereja di UK bisa hilang. 벌써 5년 전에 이것을 생각하고 우리가 이 교회를 다시 일으키고 젊은 세대를 세우자 했습니다. 5 tahun yang lalu ada orang yang bahkan bilang, oh tidak, kita harus membangkitkan gereja. Anak-anak muda harus bangkit membangkitkan gereja. 근데 5년 사이에 40만 명이 죽었대요. Tapi ternyata dalam 5 tahun itu 400.000 orang mati. 여러분, 어떻게 생각하십니까? Bagaimana menurut Anda? 영국만 그런 겁니까? Apakah hanya di UK saja yang seperti itu? 미국, 한국 다 점점 무너져 가고 있습니다. Amerika dan juga bahkan Korea juga sedang semakin hari semakin hancur. 우리가 왜 후대 사역을 하고 다음 세대를 살려야 됩니까? Kenapa kita harus melakukan gerakan generasi penerus? Kenapa generasi penerus harus kita selamatkan? 지금 시대는 교회 다니는 거를 말하는 게 창피한 시대예요. Sekarang kita sudah ada di zaman ketika kita bilang saya orang Kristen adalah hal yang memalukan. Karena orang-orang Kristen sekarang itu dipermalukan dan dianggap remeh. 어떻게 하면 교회가 교회다울 수 있겠습니까? 어떻게 하면 교회가 살겠습니까? Bagaimanakah kita dapat menyelamatkan gereja-gereja? 중세 시대에 교회가 타락하고 무너졌어요. Kita ingat kembali sejarah gereja di abad pertengahan yang menerima banyak sekali kejatuhan. 루터 목사님을 중심으로 종교 개혁이 일어났어요. Namun oleh seorang pendeta bernama Martin Luther terjadilah gerakan reformasi. 그래서 종교 개혁 4대 솔라가 있습니다. Sehingga akhirnya dia juga membuat beberapa prinsip-prinsip reformasi. 솔라는 오직이란 말이에요.
Dan ada 5 sola, 그 첫 번째는 오직 성경이에요. yaitu pertama sola scriptura, hanya Alkitab. 솔라 스크립투라. 예. 두 번째는 솔라 피데, Lalu kedua itu sola fide. 오직 믿음이라는 거예요. Sola fide ini adalah hanya iman, 믿음으로 구원 얻는다. bahwa hanya oleh iman kita diselamatkan, 행위로 열심으로가 아니다. bukan karena usaha atau tindakan kita. 세 번째 솔라 그라티아, Lalu yang ketiga sola gratia, 오직 하나님의 은혜라는 것입니다. itu hanya kasih karunia. 내가 헌금 많이 드렸더니 구원 받는 거 아니다. Jadi keselamatan itu bukan dihitung dari seberapa banyak persembahan. 당시에 교회가 얼마나 타락했냐면 내 죄를 돈을 주면 면죄부를 사가지고 죄를 없앴어요. Karena pada zaman abad pertengahan itu gereja-gereja sangat jatuh, sangat rusak karena dosa itu bisa diampuni kalau kita beli tiket. 여러분 di 다른 gereja. 길은 없습니다. Namun sebenarnya tidak ada jalan 다른 yang 방법은 lain, 없습니다. tidak ada cara yang lain. 그래서 솔루스 크리스투스, Untuk itulah ada sola keempat, yaitu solus Christus, 그 길은 오직 그리스도밖에 없어요. yaitu hanya Kristus. 여러분 왜 이렇게 당연한 말을 제가 여러분에게 합니까? Lalu kenapa saya harus menceritakan tentang hal yang wajar untuk dipercaya ini? 종교개혁 시대 때 우리가 하나님께로 돌아가자, 말씀으로 돌아가자 외치고 오직 복음을 말했어요. Pada saat itu, akhirnya banyak orang di zaman reformasi itu berkata, ayo kita kembali hanya kepada Alkitab. 오늘 우리가 다시 하나님께로 돌아가야 됩니다. Dan kita harus kembali lagi kepada Tuhan. 오늘 하나님이 천지를 창조하셨습니다. Hari ini kita mempelajari Allah itu adalah pencipta langit 이 dan 고백은 bumi. 우리가 하는 겁니다. Dan kita mengatakan ini. 창세기 1장 1절 뭡니까? Jadi di dalam Kejadian 1 ayat 1, 시작. 태초에 pada mulanya Allah 하나님이 천지를 menciptakan 창조하셨습니다. langit dan bumi. 아멘. 이것이 우리가 성경을 믿는 믿음의 중요한 시작이에요. Dan inilah awal dari iman kita. 요한복음 1장 1절에 뭐라고 말씀하고 있습니까? Yohanes 1 ayat 1 berkata, 태초에 말씀이 계시니라. pada mulanya adalah firman. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 Dan- 말씀이 곧 하나님이다. Dan firman itu adalah Allah. Firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. 여러분 이 말씀이 누굽니까? Siapakah firman itu? 요한복음 1장 14절에 말씀이 육신되어서 우리 가운데 오셨습니다. Yohanes 1 ayat 14 bahwa firman telah menjadi manusia. 독생하신 하나님의 아들 곧 예수 그리스도이십니다. Dan ia diam di antara kita dan dia adalah anak Allah yang tunggal, Yesus Kristus. 하는 예수님께서 이미 성부 성자 성령께서 이 천지 만물을 창조하시는 그 일에 함께 하셨다는 것입니다. Dan melalui Yesus Kristus kita bisa melihat bahwa Allah Bapa kita telah menciptakan langit dan bumi dan segala sesuatu yang ada dalamnya. 믿으시면 아멘 하시기 바랍니다. Kalau kita percaya, katakan amin. 아멘. 그래서 하나님은 하나님이 만든 세상 가운데 하나님의 형상대로 인간을 만들었어요. Dan Tuhan telah menciptakan manusia seturut dengan gambar dan rupa Allah. 성경은 말씀하고 있습니다. Kita berkata, 하나님이 자기 형상대로 만들었다. Allah telah menciptakan manusia seturut dengan gambarnya. 네, 간발을 이미지라고도 합니다. Gambar, bahasa Inggrisnya image. 그런데 우리는 영적 존재, 하나님의 형상이란 말은 영적 존재임을 말하는 거예요. Ketika berkata gambar Allah, artinya kita itu makhluk dalam roh. 창세기 2장 7절에 그래서 그 사람의 코에 생기를 불어넣었어요. Dan Kejadian 2 ayat 7, Allah menghembuskan nafas hidup ke dalamnya. 하나님의 형상, 이 인간이 세상을 정복하고 다스리는 복을 주셨습니다. Dan Allah memberikan kepada manusia itu kuasa untuk berdaulat atas bumi. 여러분, 창조의 목적이 뭡니까? Apakah tujuan 왜 하나님 penciptaan? 우리를 만드셨습니까? Mengapa Allah menciptakan langit dan bumi? 여러분, 천지 만물이 하늘에 있는 모든 것을 하나님이 만드셨어요. Allah telah menciptakan langit dan bumi dan segala isinya. 하나님은 만물보다 먼저 계신 분입니다. Dia adalah Allah yang telah hadir sebelum dunia diciptakan. 그리고 우리로 하여금 하나님께 영광 돌리는 존재로 만드신 거예요. Dan ia juga telah membuat kita manusia menjadi umat untuk kemuliaan. 이사야 43장 21절에 말씀하고 있습니다.
Dan di dalam Yesaya juga berkata 이 demikian. 백성은 내가 나를 위하여 지었나니 나를 찬송하게 하려 함이라. Yesaya 43 ayat 21 bahwa umatku telah kubentuk untuk memasyurkan namaku. 아멘. 여러분, 하나님은 그 어떤 것으로도 영광 받으시지 않으세요. Jadi Tuhan tidak dimuliakan dari hal-hal lain. 여러분, 우리가 생각하기에 금 이거 대단한 거잖아요. Emas itu pasti adalah suatu hal yang sangat berharga. 하나님한테는 그 아무것도 아니에요. Namun emas itu di mata Tuhan itu bukan apa-apa. 우리가 생각하는 돈 그거 대단한 거잖아요. Uang itu mungkin adalah hal yang sangat. 하나님한테는 그 아무것도 아니에요. Namun di hadapan Tuhan uang itu bukan apa-apa. 하나님에게 기쁨은 하나님의 형상 그의 자녀들이 하나님께 영광 돌리는 것입니다. Bagi Tuhan yang memuliakan Tuhan itu adalah anak-anaknya yang memuji namanya. 여러분 옆 사람 축복합시다. Mari memberkati satu sama lain. 당신은 하나님의 찬송입니다. Kamu adalah kemasyuran bagi nama Tuhan. 하나님 여러분에게 영광 받으시기를 원하십니다. Kita semua benar-benar memuliakan Tuhan. 여러분 연예인들이나 또 훌륭한 사람들이 상을 받을 때 그 상을 받고 고백을 하죠. Ketika kita melihat para selebriti mendapatkan penghargaan, nominasi penghargaan, mereka selalu berkata, 하나님께 영광을 돌립니다. bagi mereka yang percaya berkata, kemuliaan bagi Tuhan. 여러분 그때 상 받았기 때문에 그 고백하는 고백만이 아니라 우리 인생 전체가 하나님께 영광 돌리는 삶이 되기를 축복합니다. Saya berdoa semoga kita memuliakan Tuhan bukan saat kita dihargai saja, tapi dalam seluruh hari-hari kita memuliakan Tuhan. 오늘 시편 24편은 어떤 배경을 가지고 있습니까? Dan hari ini dalam Mazmur pasal 24 ini sebenarnya ceritanya tentang 하나님의 apa? 언약궤 법궤가 예루살렘으로 들어오는 장면이에요. Mazmur 24 ini adalah cerita ketika tabut perjanjian Tuhan masuk ke dalam bait Allah. 그때 고백합니다. Dan pada saat itu Daud berkata, 땅과 거기에 충만한 것과 세계 가운데 사는 자들아 다 여호와의 것이로다. dan dia berkata bahwa Tuhanlah yang empunya bumi, segala isinya, dan dunia, serta yang diam di dalamnya. 아멘. 이것은 선포하는 것입니다. Ini adalah suatu deklarasi 온 세상의 주인이 누구십니까? bahwa yang mempunyai segala isi bumi ini adalah siapa? 우리 아버지 하나님이십니다. Allah Bapa kita. 그래서 신명기 10장 14절에 뭐라고 말씀하고 있습니까? Untuk itu dalam kitab Ulangan pasal 10 ayat 14 berkata, 모든 하늘과 땅의 그 위에 만물은 본래 하나님 여호와에 속한 것이다. bahwa segala sesuatu yang ada di bumi, baik yang ada di atas maupun di bawah, adalah milik Tuhan. 그리고 이 고백 속에 2절에는 뭘 말씀하고 있습니까? Dan maksudnya di dalam Mazmur 24 ayat 2, apakah yang disampaikan firman Tuhan? 여호와께서 그 틀을 바다 위에 세우시며 강들 위에 건설하셨도다. Sebab ia Tuhanlah yang mendasarkannya di atas lautan dan menegakkannya di atas sungai-sungai. 여기서 세우신다는 말은 야사드라고 합니다. 원어로. Kata menegakkan ini disebut dalam bahasa asli yasad. 이것은 뜻은 건물을 세운다, 기초를 놓는다 이런 의미를 가지고 있어요. Yasad. Dalam bahasa Ibrani itu yasad yang artinya adalah membangun suatu bangunan atau membangun fondasi. 속에서 하나님은 가능하게 하시는 것입니다. Jadi dia adalah Tuhan yang benar-benar membangun dasar di atas segala sesuatu yang tidak mungkin dibangun. 불가능을 가능케 하십니다. Dia membuat sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin. 아무것도 없는 것 중에 있게 하셨습니다. Dia membuat sesuatu yang tidak ada menjadi ada. 그래서 하나님을 여호와라고 말하는 거예요. Itulah sebabnya kita juga menyebutnya sebagai Yehova. 전능의 하나님이십니다. Allah Maha Kuasa. 아멘. 여러분 하나님 바라보시기 바랍니다. Pandanglah Tuhan. 근데 우리가 자꾸 하나님보다 더 세상이 아름답게 보이고 더 대단하게 보여요. Dan kadang tanpa kita sadari kita lebih mencintai dunia daripada Tuhan. 이 모든 땅이 하나님의 통치 아래에 있습니다. Bahwa segala sesuatu yang ada di bumi ini ada di bawah kemahakuasaan Tuhan. 세상이 혼돈과 무질서 속에 있는데 그 속에서 질서를 하나님이 잡으시는 거예요. Bahwa di tengah kerisuhannya dunia ini penuh dengan kekacauan dunia ini, Tuhan memegang kendali.
여러분, 우리 신앙 고백, 사도신경 신앙 고백합니다. Kita juga sering mengakui pengakuan iman rasuli setiap 우리가 minggu. 오랫동안 우리가 사도신경을 옛날 거 쓰다가 이제 새번역된 걸로 우리 하고 있잖아요. Kita dalam bahasa Koreanya, dahulu kita pakai yang klasik. Sekarang kita sudah pakai yang terjemahan modern. 조금 익숙하진 않는데 계속 하다 보면 익숙해집니다. Mungkin sekarang bagi jemaat-jemaat yang membaca bahasa Korea belum nyaman, tapi pasti akan nyaman. 그 첫 번째 고백이 뭡니까? Apakah pengakuan pertama dari iman rasuli? 같이 읽어볼까요? Ayo kita. 나는 Aku percaya 전능하신 kepada 하나님, Allah Bapa 천지의 yang Maha 창조주를 Kuasa, 믿습니다. pencipta langit dan bumi. 아멘. 두 번째 고백이 뭡니까? Lalu yang kedua, 나는 그의 percaya 유일하신 kepada 아들 anaknya 우리 주 예수 tunggal, 그리스도를 Tuhan 믿습니다. kita Yesus Kristus. 아멘. 여러분, 우리는 천지의 주제 하나님을 믿고 그 하나님이 보내신 독생하신 예수 그리스도로 구원 얻었습니다. Kita semua telah menerima Yesus Kristus anak tunggal Allah menjadi keselamatan kita. 죄 아래 있던 우리가 이제 죄에서 벗어나서 의롭다함을 얻었습니다. Kita yang dahulu berada di bawah hukum dosa sekarang telah dibebaskan dan bisa hidup di dalamnya. 여러분, 예수님이 그리스도입니다. Yesus adalah Kristus. 하나님이 우리에게 은혜를 주시지 않으면 어떻게 이 성경이 믿어지겠습니까? Jikalau Tuhan tidak memberikan kasih karunia, mungkin kita tidak bisa percaya firman Tuhan. 제가 대학교에서 교수님들과 이 예배를 드렸습니다. Waktu saya di perkuliahan, saya sering beribadah sama dosen-dosen. 그래서 한 교수님이 목사님 죄송한데 저랑은 좀 1대1로 매주마다 좀 성경 공부 해주면 안 되겠습니까? 부탁을 했어요. Tapi salah satu dosen bilang begini, Pak Pendeta, bolehkah saya mohon maaf tapi mau ibadah sama Pak Pendeta seminggu sekali. 그래가지고 이분하고 매주마다 1대1로 다른 교수님들 모임은 따로 하고 이분은 1대1로 했어요. Beliau mau ibadahnya itu 4 mata, hanya saya dan dia 근데 setiap minggu. 이분이 목사님 이 성경을 보는데 저는 왜 이렇게 안 믿어지는지 모르겠습니다. Terus dia mengaku di hadapan saya, dia bilang, Pak Pendeta saya bingung, kenapa saya baca-baca Alkitab tapi nggak pernah percaya. 사실 저 교회 오래 다녔지만 하나님이 안 믿어집니다. Dan dia bilang juga, saya sudah lama jadi Kristen, tapi saya susah untuk percaya sama Tuhan. 창피해서 사람들한테 믿는 척 했지 실제로 오늘 내가 죽으면 천국 갈 수 있다라는 확신이 나는 없습니다. Saya malu sama orang-orang lain, makanya saya pura-pura percaya. Tapi kalau ditanya hari ini saya masuk surga, saya tidak bisa jawab. 너무 진실한 분이에요. Dia sangat terlalu jujur menurut saya. 목사님 어떻게 하면 좋을까요? Sehingga dia bilang, Pak Pendeta gimana dong saya? 이것은 교수님처럼 연구하고 열심히 해서 무슨 박사학위 따는 것처럼 구원을 얻을 수 있는 것이 아닙니다. Dan saya bilang, keselamatan itu Bapak dosen tidak perlu buat riset, tidak perlu mencari riset ke sana kemari dan buat banyak sekali informasi. Tidak serumit itu. 성령님이 교수님의 마음을 열고 들어오셔서 주인 되셔야 돼요. Yang dibutuhkan hanyalah karya Roh Kudus yang akan membuka hati Pak dosen dan masuk di dalam 그거를 hati. 다른 말로 하나님과 인격적인 만남이라고 해요. Dalam kata lain, itulah pertemuan pribadi dengan Tuhan. 그리고 이분이 어느 날 고백을 하는 거예요. Suatu hari dia berkata, 목사님 믿어집니다. Pak Pendeta, akhirnya saya percaya 예수님은 그리스도이십니다. bahwa Yesus adalah Kristus. 내 인생의 주인이십니다. Bahwa dialah pemilik hati saya. 여러분 나이가 많으신 분이에요. Beliau itu sudah berumur. 근데 어린아이처럼 좋아하는 거예요. Tapi dia begitu sangat senang seperti anak kecil. 아무리 연구를 해도 안 믿어지던 그리스도가 내 안에 주인으로 고백되어지고 믿어집니다. Karena menurut dia sudah melakukan riset yang banyak untuk percaya Tuhan. Tidak pernah bisa, tapi ternyata sangat mudah untuk percaya Yesus. 이분이 저 전도 사역할 때 얼마나 많이 도와주는지 몰라요. Dan beliau itu sangat membantu saya dalam pelayanan juga. 그리고 이분이 어느 대학이다 제가 말을 하진 않겠습니다. Saya tidak akan bilang dari universitas mana. 지금도 참 제가 감사함으로 마음에 담고 있는 교수님이에요. Sampai hari ini pun saya masih sangat berterima kasih setiap kali saya mengingat beliau. 그러면서 하시는 말이 있어요. Dan dia juga berkata, 목사님, 교회 안에 가짜들이 많습니다. dia bilang, Pak Pendeta,
dalam gereja banyak orang yang pura-pura. 저처럼 안 믿는데 믿는 척하는 사람들 많아요. Pasti banyak di dalam gereja yang seperti saya, pura-pura percaya padahal hati mereka tidak 다 percaya. 알 거라고 그냥 넘어가지 마시고 올 때마다 복음을 말씀해 주세요. Dan dia bilang, Pak Pendeta, jangan anggap remeh mereka. Setiap Anda lihat mereka, langsung injili saja, Pak Pendeta. 여러분, 우리가 예배 드릴 때마다 말씀 들을 때마다 이 그리스도의 복음이 선포되어져야 돼요. Setiap kali kita memberitakan firman, setiap kali ada firman yang diberitakan, harus ada Injil juga yang 십자가의 diberitakan. 보혈이 아니고서는 죄 씻음이 없습니다. Kalau bukan darah kayu salib yang tercurah, tidak ada penyucian dosa. 성령의 능력이 아니고서는 말씀이 여러분 깨달아질 수가 없어요. Kalau bukan kuasa Roh Kudus, maka kita pun tidak akan pernah bisa percaya kepada Tuhan. 여러분 이 성경을 잘 보고 이해해서 써머리 하는 게 아니에요. Alkitab juga bukan sesuatu yang harus kita selalu mengerti dan buat summary, 이 말씀이 rangkuman. 아멘으로 받아져야 돼요. Tapi firman ini adalah sesuatu yang harus kita percaya dan kita katakan amin. 그러면 여러분 영혼을 살리는 말씀이 되는 거예요. Ini menyelamatkan jiwa dan roh kita. 여러분 예수 그리스도가 우리 영혼의 목자가 되십니다. Yesus Kristus telah menjadi gembala jiwa kita. 복음의 비밀을 여러분 땅끝까지 전가하는 주님의 백성들에게 축복합니다. Mari kita semua menjadi umat-umat Tuhan yang hidup memegang janji-janji Tuhan. 우리 마지막으로 말씀을 한 군데 찾겠습니다. Mari kita membaca firman Tuhan terakhir. 빌립보서 1장 9절에서 11절입니다. Filipi 2 빌립보서 1 1장 ayat 9절에서 11절. ayat 9 sampai 11. Filipi 1 ayat 9 sampai 11. 같이 읽겠습니다. 시작. Dan 내가 inilah 기도하노라. doaku, 너희 semoga 사랑을 kasihmu makin 지식과 melimpah 모든 dalam 총명으로 pengetahuan yang 점점 더 benar 풍성하게 dan dalam 하사 segala 너희로 macam 지극히 pengertian, 선한 것을 yang kamu 분별하며 dapat 또 memilih apa yang 진실하여 baik, 허물 없이 supaya kamu suci 그리스도의 dan tak 날까지 bercacat 이루고 menjelang hari 예수 Kristus. 그리스도로 말미암아 Penuh 의의 dengan 열매가 buah kebenaran 가득하여 yang dikerjakan oleh 하나님의 Yesus 영광과 Kristus untuk memuliakan 찬송이 dan 되기를 memuji Allah. 원하노라. 아멘. Amen. 하나님의 은혜와 사랑이 우리 모든 성도님들 속에 누려지고 열매 맺기를 축복합니다. Saya berdoa dan memberkati kiranya kasih karunia Allah hidup di antara kita semua. 여러분 하나님의 찬송이 되기를 원합니다. Mari jadilah pujian yang menyenangkan hati Tuhan. 여러분 불신자들은 하나님 볼 수 없어요. Kita kadang tidak bisa, 믿을 수도 없어요. kita tidak bisa melihat orang-orang yang tidak percaya yang sementara 근데 tidak 그들이 하나님을 보는 방법이 있습니다. mereka tidak percaya Tuhan, namun mereka punya cara untuk melihat Tuhan. 하나님을 믿는 우리를 통해서 하나님의 살아계심이 나타나는 거예요. Mereka orang yang tidak percaya tentu saja tak bisa melihat Tuhan, namun mereka bisa melihat Tuhan dari kita yang percaya. 하나님은 여러분을 그리스도의 향기라고 말합니다. Dan kita disebut sebagai orang-orang yang memberi keharuman Kristus. 여러분 그리스도의 이 향기가 되고 그리스도 하나님 살아계심 여러분 삶을 통해서 나타나고 증거되기를 축복합니다. Saya berdoa dan memberkati kiranya kasih karunia Yesus Kristus hadir dalam seluruh hidup kita. 기도하겠습니다. Mari berdoa. 천지의 창조주 여호와 하나님을 찬양합니다. Kami memuji Engkau, Allah Bapa, pencipta langit dan bumi. 우리의 구원자가 되시고 우리의 찬송이 되심을 고백합니다. Kami memuji Engkau Tuhan dan kami bermazmur bagimu. 예수 십자가의 보혈로 구원받은 하나님의 백성들을 축복하여 주옵소서. Berkatilah ya Tuhan umat-umatmu ini dengan berkat-berkat kasih karunia Allah. 이들이 그리스도의 이름으로 열매 맺고 하나님을 향한 찬송이 되게 하여 주옵소서. Biarlah Tuhan mereka terus berbuah dan menjadi pujian-pujian yang menyenangkan hati Tuhan. 이들의 걸음을 주님이 축복하옵소서. Berkatilah juga Tuhan setiap langkah mereka. 앞서 응답의 주의 천사를 파송하여 주옵소서. Kiranya malaikat-malaikat sorgawi berada di depan mereka dan menuntun jemaat Tuhan. 대적하고 속이는 악한 마귀 사단은 예수 이름으로 결박당하고 떠나갈지어다. Kiranya segala kuasa kegelapan yang mengganggu umat Tuhan dipatahkan hancurkan dalam nama Yesus Kristus. 살아계신 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang hidup kami berdoa. 아멘. Amin. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus 아버지 하나님의 사랑하심과 dan cinta kasih dari Allah Bapa 성령님의 역사하심이 dan karya-karya dari Roh Kudus 복음의 비밀을 땅끝까지 증거할 kiranya turun kepada setiap umat Tuhan yang memberitakan Injil 하나님의 찬송이 될
dan kepada setiap umat-Mu yang menjadi 주님의 pujian 백성들 syukur 머리 bagi 위에 Allah. 항상 함께 있을지어다. Kiranya hadir mulai hari ini sampai selama-lamanya. 아멘. Amin.